Wow, lihat teman-teman, banyak sekali mainan berlumpur berwarna-warni. Wow, pink color, blue color, green color. Keren-keren sepertinya. Nice, tebal sekali. Widih, mantul ya. Ini mainan pertama kita kumpulkan. Nice, keren ya. Widih, blue color, mantul. Widih, seperti hero karakter. Wow, keren kan? Widih, ini apa? Besar sekali. Nice, pink color. Widih, keren ya. Nice, mantul. Widih, besar dan berlumpur. Nice, seperti tank baja. Ini apa ya? Kecil sekali. Widih, ada hewan teman-teman. Wow, besar dan berlumpur ya. Widih, pink color. Mantul. Widih, seperti main tembak-tembakan. Semua mainan sudah kita kumpulkan. Mari kita cari air bersih. Widih, segar sekali ya. Nice. Ini mainan pertama. Kira-kira apa ya? Nice, ternyata pesawat terbang. Mantul ya. Widih, ini apa lagi? Green color. Wow, ternyata mobil truk tangki. Keren ya. Widih, ini apa lagi? Blue color. Kita cuci bersih. Nah, truk pengangkut pasir. Nice, amazing. Widih, ini apa ya kira-kira? Sepertinya keren. Wow, mobil pemadam kebakaran. Keren ya. Widih, ini apa lagi? Ada senjatanya. Nice, ternyata tank baja. Keren kan? Widih, ini apa lagi? Pink color. Wow, kereta api uap. Keren kan? Widih, ini seperti hero karakter. Kira-kira apa ya? Nice, Kapten Amerika. Mantul, mantul, mantul. Widih, ini apa? Pink color. Nice, eksavator bego keruk. Keren kan? Widih, ini apa lagi? Sepertinya keren ya. Wow, ternyata forklift. Mantul ya. Widih,
ini apa lagi? Seperti hewan. Kira-kira apa ya? Wow, ada serigala. Mantap ya. Widih, ini apa lagi? Pink color. Keren ya. Wow, ternyata ini truk tambang. Mantul. Mantap betul. Widih, ini apa lagi? Sepertinya keren sih. Nice, ternyata jet tempur. Mantul, amazing. Widih, ini apa lagi? Kecil sekali. Wow, mobil ambulan. Keren kan? Nice, berwarna biru. Kira-kira apa ya? Oh, ternyata kereta Thomas. Apa warna favorit Tom? Keren ya. Widih, ini apa lagi? Besar sekali. Mantul, ternyata bus Tayo. Halo, namaku Tayo. Bagaimana tadi? Keren kan? Widih, mainan terakhir. Kira-kira apa ya? Nice, ternyata mainan tembak-tembakan. Keren ya. Semua mainan sudah kita kumpulkan. Kalian jangan lupa subscribe ya.